Bonjour. Bonjour Stéphane. C'était le béto. Toi aussi Stéphane. Elle n'est pas partie. Qui ça? Ben, les deux autres. Les deux autres, elle n'est pas partie apparemment. Qu'est-ce qu'elle fout? Mais panique pas. Mais je panique pas, pourquoi je paniquerai? C'est ta peur? Peur de quoi? De te trahir. Non, écoute, je te jure, je suis pas en état de t'écouter déraisonner, hein. J'ai très peu dormi et je sens que mes malaises vont me reprendre. Alors, hein, tes fantasmes, tu te les remets dans le subconscient parce que ton sinoche, je commence à en avoir assez. Mon pauvre Stéphane. Comme tu es amoureux. Quoi? Pour moi, ça m'étonne pas, de toute façon. Elle a ce petit truc de vulgaire que tu as toujours adoré. Ah non, je t'interdis de dire que Julie est vulgaire. Oh, ne m'énerve pas, hein, dans ton intérêt. Tu sais très bien que je parle pas de Julie. Je parle de Lucienne. Lucienne? Oui, Lucienne, que tu n'as jamais cessé et qui n'a jamais cessé de t'aimer. Oh. J'aime Lucienne. Oh. Ça, je vais le dire à tout le monde. Ça va faire rire dans les foyers. Voilà, ça, je te jure, ça va remplacer le Monopoly cet hiver. J'aime Lucienne. Oh, j'aime Lucienne. Excuse-moi, mais... C'est énorme. Est-ce que tu t'imagines cette bonne femme et moi? Oh, très bien, d'autant qu'il y a des preuves. Mais quand on est jeune, on ferait un enfant à n'importe qui. J'ai fait ça en t'attendant. Jamais je ne l'ai aimé. C'était la chair, Sophie. Uniquement la chair. Tu vas voir comme les nuages vont se dissiper. Comme ce jour de Pâques va être beau.